Karungi omuheereza waawe kandi omu makuru ag'enshonga ekishakuzo n'ekiito kyakyo nikwo kashonshorekye. Munyikirize mbashakurize ekishakuzo kirungi eriizooba nikigira ngu enyanja za Rweramaino n'abaishiki ba Rweramaino mutushoboorore. Shaku shaku. Hati aho ninkagarukamu. Enyanja za Rweramaino n'abaishiki ba Rweramaino mutushoboorore. Mumpe enyana yangye mbiitire ekishakuzo eki, kandi buzimazima nyongyere okubongyerayo, mutsigare gye mukwereebera Sky TV nka butoosha. Mumpe enyana yangye. N'amazimuura Ago n'amazimuura omu ntegye. Enyanja za Rweramaino n'abaishiki ba Rweramaino mutushoboorore. N'amazimuura omu ntegye. Abantu baingi nimumanya ekigambo amazimuura kandi abatsigazi abari okwo enyima nimanya ngu nibyo bintu ebi murikukunda. Wareeba omu ntegye z'omwishiki okareeba abaragushukire nohurira wagira ekiteekateeko ekindi yaaba erigyenda nihaine eki barikukunda nyash. Kwonka kandi itwe abaira Omwishiki ku aba baragurikire entegye, ogwo omwishiki oba waamanyire niki kyenyine ekirimu. Munyikirize mbakomye aha tinkwenda mbarenzye mbagiire omu details ahabw'ekishakuzo ekyo nasigara ni Michael Kaaro Karungi kandi ninkugira ngu eyagyenda etaine mukuru obutoosha egyenda bwira. Muraare gye mutakaruga aha Sky TV eiraka ry'abantu.